الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على نبيه المرتضى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بالهدى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы къарнашла, эгечле. Иншааллах, бюгюн да динибизде келген адеплени бирини юсюнден айтыргъа излейбиз, иншааллах. Кесигиз билесиз, адам улу джер юсюнде джашау этер ючюннге, къайдам, сатыу этеди, алады, береди, адамлагъа тюбейди. Сора ол себебден адам сатыу-алыу этген сагъатда къаллай адеплери бардыла бизни динибизде келген, иншааллах, аланы юсюнден бир талай затны эсгерейик бюгюн, Аллахны кючю бла, иншааллах. Биринчиси, билирге керекди, адам сатыу-алыу этген сагъатда эм ашхы ишлерини бири, сатхан болсун, алгъан болсун, джумушакъ болмакълыкъ эм ашхы ишлени бирине саналады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Бухариде келген хадисде: «رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا قضى وإذا اقتضى», дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге ачыкъ юретген этгенди, багъалы къарнашла, эгечле. Биз сатыу-алыу этген сагъатда Аллахны рахматы болсун ол адамгъа, дейди. Сатхан сагъатында да, алгъан сагъатында да джумушакъ болгъан, дейди. Кечиучю болгъан, джумушакъ болгъан, дейди. Эм да ёнкюч берсе да, ёнкючге алса да, дейди, джумушакъ болгъан, дейди. Сёз ючюн, ызыма къайтар деб, дженгил халда излемейин. Билирге керекди, биз сатыу этген сагъатда, сёз ючюн, тюкен болсун ол, къайдам, базар болсун, шайтанны эм бек сюйген джерлерини бириди ол, джамагъат. Шайтанны эм бек сюйген джерлерини бириди. Сора ол себебди адамгъа шайтан къатындан кетмейди аллай джерде. Ол себебден, сёз ючюн, кесигиз кёресиз, базаргъа кириб барсанг, бир затны сатыб алыб башласанг, ол сатхан адам сатхан затын ариу кёргюзтюрге излейди. Къайдам, айыбы болса, айыбын джабаргъа излейди. Джетишмеген заты болса, джетишимли кёргюзтюрге излейди. Сора алдаргъа ёч болады. Эм кёб алдаукъчула базарда тюбериксе алагъа. Не ючюн десенг, ол сатыуун ариу кёргюзтюрге излегенден шайтан аны къоймайды алдагъынчынга дери. Сора ол себебден Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, бу хадисде бир кесек тартышыу да барды достоверностунда, алай а бир-бир алимле достоверныйге санагъандыла. Айтады: «التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء», дейди. Сатыучу, дейди, тюзлюкню тутхан, алдамайын, дейди. Ол, дейди, боллукъду къыямат кюн файгъамбарла бла, сыддикъле бла, шахидле бла, дейди. Мени айтхан сёзюмю эм иги ангыларыкъла кимлелле десенг, ала сатыучула дженгил ангыларыкъдыла. Сёз ючюн, базарда болсун, айтдыкъ да, башхасы джокъду, немеде, бу тюкенде болсун, сатыу бла кюрешгенле, шайтан кетмейди къатындан. Ма бусагъатлай, Аллах айтса, окъурукъбуз ол хадисни да, шайтан къатындан кетмейди, пока алдагъынчынга дери. Сора ол себебден Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аллай уллу дараджаны белгили этгенди кимлеге? Алдамайын сатыу этгенлеге, алдамайын сатыу этгенлеге. Айтдым да, сатыу бла кюрешгенле мени бек дженгил ангыларыкъдыла не айтыргъа излегеними. Керти да адам сатыу бла кюрешиб тебресе, къалгъан замандача болмайын, ол адамны къатына шайтан бармай къалмайды. Эм бек сюйген заты не затды? Алдатыргъа излейди. Алдаукъ айтса излейди. Айтама да, джетишмеген заты болса, сёз ючюн, ол сатхан затында, сёз ючюн, ол, къайдам, кийим болсун, башха зат болсун, аны джетишимли кёргюзтюрюн излейди. Борчларынданды сатхан адамны не зат, немесин, сатхан затын айыпларын ачыкъ этген. Айыпларын ачыкъ этген. Сёз ючюн, кесигиз, ма, сёз ючюн, кёб тюбейбиз, сёз ючюн, кёб тюбейбиз. Особенно джаш адамла, сёз ючюн, бу машинаны сатхан, алгъан сагъатда, сатхан адам джашырыб сатыб иеди. Моторунда джокъду хатасы, бир да игиди, сёз ючюн, сен былай машина излеб да табаллыкъ тюлсе, сёз ючюн, сатыб иеди. Бу да ийнанады да, алады да кетеди. Сора алыб кетсе, бир талай заман да ётмегенлей, айыплары чыгъыб тебрейди. Айыплары чыгъыб тебрейди. Не ючюннге болады? Биз бусагъатда аны разбирать этмейбиз. Не ючюннге алай сатхан эди ол деб. Бу болгъан зат да джабылыб къаллыкъ эди да, багъалы къарнашла, если адам, бусагъатда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан сатыучуланы ичинден болса, то есть алдаукъну айтмагъанлай сатханладан болса, сора ол сатыб алгъан адам ол затха тюшерик тюл эди да, багъалы къарнашла, багъалы эгечле, сиз да, башхасы джокъду, тиширыуладан да кёб, то есть эр кишиледен да кёб тиширыула сатыу этелле. Тиширыула сатыу этелле. И башхасы джокъду, эр кишиге да, тиширыугъа да шайтан бирча келеди. Шайтан бирча келеди. Андан сора билирге керекди, сатыучуну в основном кёрлюксе, не зат болады, ант этиучю болады. Ант этиучю болады. Сатыучу, алдаукъчу сатыучу ант этиучю болады. Алдаукъчу сатыучу ант этиучю болады. Сёз ючюннге, айтама да, барсанг, сёз ючюннге, тиширыуланы кёрлюксе, бир Аллах, ант этеме Аллах бла, не затды, бу андан келтиргенме, сёз ючюннге, кесини багъасына бере турама, дейди, сёз ючюннге. Кёбледен эшитириксе ол затны айтыб. Кесини багъасына бере турама, джукъ да къошмагъанлай, деб, сёз ючюннге, не эте турады? Алдай турады. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, хадис не Муслимде, не Бухариде келеди. Неме дейди, ким ант этсе, дейди, ант этсе, дейди, берекети кетеди, дейди. Берекети кетеди ол алгъан ачхасындан. Сёз ючюн, затын сатды, затын сатды, андан берекет кетген этеди. Не ючюннге? Ант этген ючюннге. Ант этген, аллай бош затлагъа ант этилмейди. Тем более, Аллах бла сакъланайыкъ, алдагъаны болса, алдагъаны болса уа, ол уллу гюнахлагъа кирликди, джамагъат, уллу гюнахлагъа кирликди. Сора ол себебден сен кёрлюксе эм кёб алдаукъчуланы базарда, сен кёрлюксе эм кёб ант этиучюлени базарда. Сёз джокъду, бюгюнлюк кюнде ол замандача уллу базарла джокъ эселе да. Сёз ючюн, тюкенде да алайды, башхасы джокъду, джамагъат. Башхасы джокъду. Алай а керти да сёзюне толу болгъан, сатхан затын алдамай сатхан, керти да аздан аз болуб барады, джылдан джылгъа. Джылдан джылгъа аздан аз болуб барады. Бусагъатда айтхан хадисим Бухари бла Муслимде келеди. Бухари бла Муслимде келеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дагъыда бизге юйретген затларыны бири. Не десенг да, адам не тюзлюкню тутаргъа кюрешсе да, сёз ючюн, алдамазгъа да кюрешеди, тюз сатаргъа да кюрешеди. Алай а всё равно адамны кеси ангыламагъанлай бир упущениялары болуб къалгъан этеди. Сора аланы кетерирге, дейди, аланы кетерирге эм ашхы этер ишлерини бири садакъа бергенди. Эм ашхы этер ишлерини бири садакъа бергенди. Ат-Тирмизиде келеди хадис, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «يا معشر التجار», о сатыучула, дейди, сатыу-алыу бла кюрешгенле, дейди. «إن الشيطان والإثم يحضران البيع», дейди. «فشوبوا بيعكم بالصدقة». Хакъ керти болуб, дейди, хакъ керти болуб, дейди, шайтан да, алдаукъ да, шайтан да, гюнах да, дейди, сатыу-алыу этгенни къатында болалла, дейди. Сатыу-алыу этген сагъатда къатында болалла, дейди. Сиз, дейди, къатышдырыгъыз, дейди, сатыугъузну, дейди, садакъа бла, дейди. Къатышдырыгъыз сатыугъузну садакъа бла, дейди. Не ючюннге десенг, айтдыкъ да, даже сен алдамайын этиб, ну, керти да тюз этерге кюрешиб турсанг да, всё равно бир упущенияла болуб къалгъан этелле. Ол упущенияланы бири, сёз ючюн, не зат болургъа боллукъду? Бир сатхан адамынга былай грубо айтыб, джюрегине тийиб ашырыб иерге боллукъса, или башха зат этиб иерге боллукъса, кесинг да иги ангыламагъанлай. Сора, может быть, сен, Аллах айтса, ол берген садакъанг бла, ол берген садакъанг бла, Аллах айтса, Аллах аны тазаларгъа боллукъду, иншаАллах. Ол себебден Аллахны кеси бла сакъланайыкъ. Айтдыкъ да, алдаукъ, неме, бир да кёбдю сатыу этиучюледе, джамагъат. Андан сора Аллах субханаху ва тагъала бизге белгили этгенди, Бакъара сурада Аллах субханаху ва тагъала айтады: «يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه». О джюреклеринде иманлары болгъан къауум, дейди, иман салгъан къауумгъа айтады бизге Аллах субханаху ва тагъала: сиз, дейди, борчха берсегиз, дейди, борчха берсегиз, алсагъыз, дейди, определённый заманнга, дейди, сиз аны джазыгъыз, дейди. Джазыб беригиз, дейди. Джазыб беригиз. Алимледе тартышыу барды. Джазыгъыз деген, джазгъан борчмуду или желательномуду? Алимлени кёбчюлюгю, джумхур, бу неме, ашхыд дегенделе, то есть желательно дегенделе, борч тюлдю дегенделе. Бир къаууму огъай, борчду дегенделе, огъай, борчду дегенделе. Сёз ючюн, бизде къалай болады? Ким болса да келеди да, и бир тапсыз положениеге тюшгенме да, бир ачхачыкъ керек эди, дейди. Сёз ючюн, келди кече бла. Барды сени, биледи сенде ачха болгъанын. Келгенди, хоу да, не этейим, дейсе, бересе да ашыраса, бир 10 000 сом бер, 20 000 сом бер, алды, кетди. То есть, къачаннга берлигин айтмайды, къайдам, сен да уяласа, бизде аллай адет барды да, сёз ючюн, бересе да ашыраса. А Аллах субханаху уа тагъала бизни неге чакъырады? Сиз, дейди, борчха берсегиз, борчха алсагъыз, дейди, заман саласа, и неме этесе, не затды, джазыб бересе, джазыб бересе. И андан сора къалай джазаса? Аллах субханаху уа тагъала ол аятда айтады: «واشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء». «واستشهدوا شهيدين، واستشهدوا شهيدين». Аллах субханаху уа тагъала ол аятда айтады, сиз, дейди, джазгъан сагъатыгъызда, дейди, эки шагъат бла джазыгъыз, дейди. Эки эр киши болсун, дейди, шагъатларыгъыз, дейди. Эки эр киши тапмасагъыз, дейди, бир эр киши бла эки тиширыу болсунла, дейди, шагъатларыгъыз, сиз разы болгъанладан, дейди. Сиз разы болгъанладан бир эр киши бла эки тиширыу болсунла, дейди. Ол, ма бюгюнлюк кюнде биз да кёп тюбейбиз, башхала да тюбей болурла. Кёп неме болады, дауур болады, джамагъат. Кёп дауур болады бу алгъан-бергенни юсюнде. Ма айтама да, келди, алды, кетди, и всё, аны бла. Аны бла не заман джокъ, не шагъат джокъ. Сора ол себебден машина болсун, сёз ючюн, ма бюгюнлюк кюнде джаш адамлада кёп тюбейбиз, машинаны артха алыб кетген. Бир айгъа деб артха алгъан эди. Джокъ болгъанды да къалгъанды, къайдам, табдырмайды. Айтдыкъ да, Аллах субханаху уа тагъала айтханча, артха бере эсенг, джазыб бер, эки шагъат тут анга, иншаллах, эр кишиледен. Эр кишиледен табылмаса, бир эр киши бла эки тиширыу. Бир эр киши бла эки тиширыу. Аллах кеси сакъласын барыбызны да, джамагъат. Аллах кеси тюзетсин. Бюгюнлюк кюнде керти алдаукъ миллетибизни ичинде кёп джайылгъанды, муслиманланы ичинде кёп джайылгъанды. А керти тюзлюкню тутхан, алдаукъгъа къатышмайын сатыу этгенле керти аздан аз болгъандыла. Даже адамлагъа уже башхасы болмай тебрегенди ачханы неден этгенин. Ачхасыны неди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, ахыр заманны белгилерини бириди ол. Ахыр заманны белгилерини бириди. Не зат, адам сагъыш этмейди ачха неден тюшгенин. Хараммыды, халалмыды, башхасы джокъду. Главное, ачха тюшюрге керекди. И ол заман тюгел келген, келмеген деб мен айталлыкъ тюлме, алай а кесигиз кёрюб турасыз, кёб адамгъа башхасы джокъду ачха неден тюшген. Главное, ачха тюшсюн, хараммыды, халалмыды, уллу аны ючюннге къыйналмайды. Аллахны кеси бла сакъланайыкъ, Аллах кеси сакъласын барыбызны да, джамагъат. Ол затха тюшгенден, ол гюнахла бойнубузгъа джюклениб келгенден къыямат кюн. Аллах барыбызгъа да хакъ сатыу этерге, тюз сатыу этерге кеси насыб берсин. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.